ខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យជាទីសក្ការសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះបុព្វការមាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនៅធ្វើការជម្រាបសួរចំពោះមិត្តអ្នកសិក្សាភាសាបាលីទាំងអស់ក្នុងថ្ងៃនេះយើងចូលមកសិក្សាទៅលើប្រយោគថ្មីមួយទៀតគឺប្រយោគទី5បានដល់ប្រយោគអនាតរៈតើអ្វីទៅជាប្រយោគអនាតរៈ ពាក្យថាអនាតរៈនេះបើយើងប្រែតាមសាបាលីប្រែថាពាក្យយ៉ាងមិនអើពើមានន័យថាជាប្រយោគមួយដែលមិនអើពើមិនជាប់តាក់ទងជាមួយនឹងប្រយោគធំអានោះជាការប្រែសាបក៏ប៉ុន្តែយើងមើលនិយមន័យវិញប្រយោគអនាតរៈគឺជាប្រយោគដែលមានសេចក្តីដោយឡែកដោយឡែកនោះគឺដោយឡែកពីប្រយោគធំហើយប្រកបដោយឆាតថ័យវិភពត្រែចេញអាយតនិបាតថាកាលកាលបើកាលដែល ចឹងវាប្រែចេញអយតនិបាតថារបៀបនឹងហើយប្រើខាងឯកវចនកបាលពហុវចនកបាលជាប្រយោគជ្រៀតជ្រែកនៅក្នុងចន្លោះនៃប្រយោគធំគឺកាត់កម្មភាពជនិតពីព្រោះវាជាអនុប្រយោគណាកាលណាវាជាអនុប្រយោគអញ្ចឹងវាមិនអាចនៅដាច់ដោយឡែកនៅឯករាជ្យតែឯងបានទេវានោះគ្នានឹងអធានភូតអញ្ចឹងដែរតោះតែថាវានឹងជាឆាតថៃវិផតហើយមានការប្រែចេញអយតនិបាតថារបៀបនេះប្រយោគនេះមិនប្រើកិរិយាខ្សាទេប្រើតែ កិរិយាកិតកៈប្រកបជាយបច្ច័យគឺតអន្តមានអ្នកតវន្តោតាវីតពៈអនិយ្យឲ្យត្រូវលឹងវចនវិភ័តដោយបទម្ចាស់របស់ណាអញ្ចឹងជាធម្មតាប្រយោគក្រៅអំពីប្រយោគការថានឹងប្រយោគកម្មគឺបទដែលធ្វើអំពើនឹងគេហៅថាបទម្ចាស់របស់ដោយសារថាវាមិនមែនជាបទប្រធានទេទោះបីយើងស្ដាប់ទៅដូចជាបទប្រធានក៏ប៉ុន្តែបទប្រធានវាតតែប្រកបដោយបៈ ธรรมาวิพอดอันนั้นบางก็หาทางบอดประเทียนไอ้บอดได้เทอร์อัมเปอร์กลายอัมปีบอดปัตธรรมาวิพอดเขาไปเทอร์อัมเปอร์ได้อันนั้นก็หาทางบอดมาจ้าหรือบอดโดยเชื่อประโยคธรรมพูดนั่งประโยคอนาตเรียนนี่เช่นเอาจังกิริยาเกตกะนั่งไงตรายแต่ประกอบลึงเวชนะวิพอดนั่งโดยบอดมาจ้าหรือบอดเบาบอดมาจ้าหรือบอดจะป้องลึงหรือกระทั่งจะอัดไทยลึงเช่นป้องสักลึงตรายแต่ประกอบนั่งโดยขณีอย่างจังนั่นเป็นนั่ง ចំណែកបទមជ្ឈរបស់នេះហៅថាអនាតរៈលោកហៅថាអនាតរៈហើយនៅពេលដែលប្រែផ្ដើមពាក្យថាកាលកាលបើឬក៏កាលដែលនេះយកមួយណាក៏បានដែរចំណែកបទកិរិយាហៅថាអនាតរៈកិរិយាដែលហៅថាអនាតរៈកិរិយាព្រោះកិរិយានោះជាកិរិយារបស់អនាតរៈដែល ត្រូវជាបទម្ចាស់របស់អញ្ចឹងហើយទៅហៅថាអនាតរៈកិរិយាទៅដូចជាអធម្មភូតកិរិយាដែរដោយសារវាជាកិរិយារបស់អធម្មភូតទៅគេហៅថាអធម្មភូតកិរិយាអានឹងវាប៉ុណ្្នឹងងាយយល់ទេហើយសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាចំពោះប្រយោគអនាតរៈឬក៏ប្រយោគលក្ខណៈប្រយោគនិធារណៈនេះ គឺជាប្រយោគដែលសម្បូរប្រើណាស់នៅក្នុងកម្ពីទាំងឡាយទាំងពួងណាឯប្រយោគរៀងក្រនោះមានតែប្រយោគអធម្មភូតទេដែលវាមិនសូវមានចំណាយប្រយោគអស់នេះគឺសម្បូរប្រើអញ្ចឹងយើងតទៅទៀតថាដោយឡែកចំពោះការជ្រែកជ្រែកប្រយោគធំវិញប្រយោគនេះមានកតិ២ណាមានកតិ២គឺជ្រែកខាងដើមប្រយោគធំនិងជ្រែកក្នុងចន្លោះប្រយោគធំអញ្ចឹងបើន័យថាវាខុសអំពីអធម្មភូតអធម្មភូត ជ្រែកនៅក្នុងចន្លោះប្រយោគធំនិងជ្រែកខាងចុងប្រយោគធំវិញវាផ្ទុយគ្នាវាមាននៅខាងដើមទេអធម្មភូតកាលបើជ្រែកនៅខាងដើមប្រយោគធំតោងប្រែមុនប្រយោគធំទៅណាដោយផ្ដើមអាយតនិបាតខាងលើអាយតនិបាតខាងលើហ្នឹងគឺនេះអាយតនិបាតនេះបើជ្រែកនៅក្នុងចន្លោះនៃប្រយោគធំវិញតោងប្រែប្រយោគធំនោះនោះតាមលំអានសំចុះណាអញ្ចឹងប្រែវាតាមលំអានមើលតាមដំណើរតាមទំនងនឹងទៅ លោកមកដល់អនាតរៈនេះជ្រែកកន្លែងណាក៏ប្រែវាកន្លែងនោះទៅប្រែតតតែអស់តួអនាតរៈបានន័យថាប្រែតតតែអស់ប្រយោគអនាតរៈត្បិតប្រយោគអនាតរៈនេះវាមានបទម្ចាស់របស់ផងអាចថាមានថ្វាបច្ច័យមានកម្មហើយបានមានកិរិយាអនាតរៈនឹងចូល អញ្ចឹងវាអាចមានច្រើនដែរនៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងប្រែតតតែអស់តួអនាតរៈនឹងទៅ ចាប់ប្រែប្រយោគធំតមកទៀតរហូតដល់ចប់និយាយចំទៅនៅពេលដែលវាជ្រែកនៅក្នុងចន្លោះនៃប្រយោគធំបើជ្រែកនៅក្នុងចន្លោះប្រយោគធំអញ្ចឹងយើងប្រែប្រយោគធំនឹងតាមដំណើរមកហើយនៅពេលដល់កន្លែងអនាតរៈជ្រែកកន្លែងណាក៏ប្រែអនាតរៈនឹងឲ្យតតែអស់តួអនាតរៈនឹងហើយបានចាប់ប្រែប្រយោគធំនឹងតមកទៀតរហូតដល់ចប់ប្រយោគទៅអានឹងឲ្យយល់អញ្ចឹងណា
hay mới trang tiên phải dấu ả nà tà rẻ này bao giờ ắt thầy lưng ai cơ vây chân ạ vinh chạp chia cơ dấu lệ khăn ạ có bàn hai bấy bàn thàn chẳng bị bố ắt thầy lưng ai cơ vây chân ạ chạp bị tạ tay ra ở hôn mà đó sát tầm ấy nóng việc hoạt nóng việc đôi thân nè tầng ạ ai khâu khăn tầng tay khó ạ tầng thà về miền này sát tầm ấy về miền lâu đó tạ bờ cành nhà chẳng miền cành nhà dẹ cành nhà chẳng đối chân ạ bàn chia tha bà chục nóng dương ai hai ban chung phu ắt thầy lớn cả là ai cơ vây chân ạ bài nóng dương ai chạp chía bà chục lẹ cả nào vinh có bàn này sau mà dương chẳng vô việc sạp nóng việc đôi khỉa bà dương tha ế to là tha na tại ấy nóng có tham bán vô việc sạp tầm mây về miền chẳng đáy hay bà dương tha ấy nóng to là chia lẹ cả nào nóng có tham bán vô khang à na tại ấy đây chạp thầy nóng có về miền chẳng đáy dê chơi rôn tới chung phu ắt thầy lớn khang ai cơ vây chân ạ nóng bà dâu quý nóng ai hai về vây chân ạ khỉa bàn chúng ta mơ ưu thì họ nó là anh ta rẽ chơi khẳng đoán và dấu thông chẳng ưu thì họ thả ta xa ca sạch chạy can nạ mù lì màn tài gian ta xa xa tố sao là xa dâu cho nè thà nắng hạt ra tị chẳng nên dấu chơi mệt thò mà bọt phê bí tông bò mà phê bà bì chẳng dân mơ ta chơi khẳng đoán cái này nà lúc dân mơ thả cái này nó chỉ chạp thầy chẳng đi chạp thầy nó chạp thầy đà chẳng mùi à lúc dân ta mơ kê ra chà nó hơi kê ra chà rồi bỏ phía bên trời ấy thì tôi phải bật cháy tiếng ông bà đi là mùi nó bật cháy tiếng ông bà đi và này ta ai thật bật tạ rồi cả ông tạ miền nè anh chẳng chẳng nào thôi hay là bây giờ việc bà thì tôi bấm bay cho anh nhờ đôi lưng về cho nãng nó bọt mà chạy bọt anh chẳng nữa chẳng dừng mơ mơ để khởi thật ta xa nó chỉ chạy thay vì phò rồi hay dừng mơ to to mà tôi rất khởi thả màn tài dân ta xa anh chẳng màn tài dân ta xa nó cứ chiếc cái rồi ra rồi bọt ta xa đi ai à ní cứ chịu bọt ở rộng ẩm bơ nó không nâng tì nữa chẳng chạp bị ta xa đau mòn tài dân ta xa ní cứ chia tờ dấu mùi là hai tháng tờ dấu à ná tờ rẻ nâng hãy đời xa việc bà con bói chạp thay bị phọt chứ dùng cả tờ dấu nâng chạy nó hãy vứt khơi tha về nơi kháng đá ấm tờ dấu thông cứ chạp bị xa tàu là hốt đó phà ra tay nè phà ra tay nè phà ra thiết ạ và trái hay nâng tì vọt mà nà ní chẳng chịu bà dấu cạp về trái nơi kháng đá tờ dấu hỏi đã xa viên nơi khẳng đáng anh ta đã dân cơ chạp thá vía chạy nơi khẳng đáng và dấu thông từ hỏi đã hai thả anh ta đã bị bố viết và có đói chạp thay bị phót về miễn cây ra giá tập tu ai đau tu chế và dấu mũi ba nâng cây đá lột hai thả và dấu anh ta đã nâng anh lấy dân chạp đàm bài nó thả ta xa dân thay tê và bọt ta xa máu thả ta xa tê và bọt ta xa cáo tê và bọt nụ màn tài gian ta xa cao sắp can nạ mù lì các bài cung này trở trịa ca sạch chế này nẹ nà mối xa tàu rì xâm lý hạ tệ tay xài tớ sao lạ xa cho chân nạp thà nắng ơ tì miên dối đọc tà mùi chia bảo màn rư có can tí miên dối đọc tà mùi chia bảo màn cho nên nó không rương chẳng chạp bị ta xa ra hốt đo màn tài dân ta xa này cứ chế bà dục muối bọc hết đại lúc hai tha bà dục ả nà tài rẹn nâng hỏi hai màn tài dân ta xa này mô phí ấy mô phí màn tạ thiết này dẹp bà cháy an tạ bà cháy hai nâng xa này xa này xa hai nâng xa này xa này cứ xa chạp thầy chẳng màn tài dân ta xa hai nâng ta xa này cứ vía miến lùm nóm về phọt đôi khi hình chẳng tiền lớn tiền vệ trần nạ tiền về phọt nâng đôi khi hơi nấy chia bọt mà chạy hợp bọt ai nấy cứ chia bọt cây ra giá tập tù đôi chân này hỏi bọn chứ kê chạp chia vào dấu mũi nâng cây đài hơi bị chạy nấy khẳng đào mà lấy dân to từ tiết tháng vị phía dạ miên nìa dạ bà nạ ra tế giá vẹn lê hạ cạo vị cơ mô chạy á rộ nọc kẹp mà nền chạy ta xà kẹp hẹo vượt thà nành chạy ê các khả nây dây vẹn hào xây ảnh hình dọc cho anh bị thò mà bọt phía bí tùm bọt ọc trắng chân dân mơ cái này nâng thà ta cái này nâng cư chia bà dốc ảnh hà tà rẹ khả đâm bây đăng thà vía chia bà dốc ảnh hà tà rẹ từ bà nó về to tà dân đăng thà ta cái này nâng chia chạp thay bị phọt hỏi nâng bây đăng thà chạp thay bị phọt hỏi ta đang thả miên cây ra giá cho một bệnh trẻ chặt thay vì phọt nâng ta miên đài rửa tì chẳng dân tới đăng ngạc lại nâng rồi chẳng dân cái lấy mỗi dân khơi thả ra tài gia nấy cứ chế chặt thay vì phọt hay miên này nhờ vị phía dạ miên nề dạ nấy cứ chế cây ra giá tập tu được chẳng dân chặt thả nâng chứ bây giờ mùi bàn chẳng dân cạn cái này nâng chẳng vị phía dạ miên nề dạ bà nạ
hay ra tây giá này cứ chỉ phải dấu mối là hai tháng phải dấu bà nà tây giá hay ra tây giá này dân trong hai tháng chỉ phải dấu lẹ khả nạ vĩnh của bán đời xa thà về chỉ ai cái vây chân ai thò mà đá vì phọt chạp thay nâng vì phọt sát tầm mây nâng đôi khả nha đau chân ảnh lử nâng vì khâu khâu thật bần tay tí bầm và thay vì ra tây giang ra sang ra táo à nâng vì khâu chẳng mà tại bà ra tây giá hay cứ vì đôi khả nha mà chẳng chẳng hai phải dấu lẹ khả nạ vĩnh của bán này bạn nào không tin được sai dân riêng là na tới dân tha vị trí anh na tới từ chẳng lấy cứ chia chặt thay vị phọt rập tây già nàng ai lấy cứ chia kê giá đại vị một tập tu chẳng vị phía dạ miền nia dạ một ví vị bọc bọc bót phía thiết dạ và trái miền nẹp và trái hãy bầu nàng a ắt thấy lần máu bầu nắng sạc chặt thay hãy pla chia dạ chẳng rập tị già đấy cứ chia bọt mà chai rập bọt đai bà cọp đòi chạp thấy bị phọt hay vị phía dạ miền nia dạ đấy cứ chia bọt cây ở giá đai một tổ tố bọt chạp thấy nâng bà miền cọp tôm ấy chẳng cái hai tổ dục nâng tha chia tổ dục ạ à mà tổ rẹt chẳng dùng trai tới đôi vị trách nơi khẳng đáo đối xa vì nơi khẳng đáo nơi dục thông chẳng bị dục thông chạp bị nâng mau là hồ đò hào xảy này chẳng dùng trái đại sao này ba phần đạo sẽ dùng trái muốn thập thập tấn có rập rập tê giá ca đại rìa trầy vị thiê dạ miên nia dạ ca plư soàng lãng vẹ lê hạ ca vị kè mô chạ ri kê rìa ràng tư nây phliêng phóng a rụ nọc kẹ mà nèng chạ ri kê rìa ràng lãng nây prê hạ tật phóng ta xa mà hê sẽ dạ dùng bà chôn chẳng được chứ kẹp hẹo vật tha nàng chạ ri kê rìa tỏ sôn nây cua rô bọt prê mà hai xây nụ phóng a hào sẽ bán miền hai ai các khăn ấy ai vẽ khăn ông khăn nặng tài mũi tài mà đòn chẳng lấy cứ chia bờ dốc à na từ rẽ đại trễ nơi khăn đá bờ dốc thông à lấy dân từ mơ bờ dốc à na từ rẽ đại trễ nơi chân lá bờ dốc thông vinh mà đòn á tại vì trễ giàu bị mày chẳng u từ hò nó xa xa a tần áo a chào già xa a cả ta xa sạc cài trắng Asana Uttahanti, anh ấy dọc cho nhóm bì Uphe Việt Chia Vì Lìa Sơn Này nè. Chẳng dọc cho nhóm bì vị thầy tài bà lấy khám ai mô. Chẳng dọc mơ thờ ta bì cái lây nà đá chế à nà tà rẻ đăng bấy đăng thà nà tà rẻ to thì dọc sko thá ta miên chạp thay về phọt ọt. Chẳng dọc cái lây mất khơi thà về miền à chà rà xa nè chế chạp thay về phọt. Hơi dọc mơ thờ bắn nâng cổp ấy. Đói xa thà về miền tờ chạp thay về chôn cá về ọt miền kể ra nhà mình ấy mình ai chặt chè na tờ rẻ bà này chẳng chẳng mơ một tiết thôi thà à cả ta sẵn chỉ kể ra nhà bỏ về hỏi à tần não đôi sao bị chúa bẹp quán nâng à chặt ra nhà sẵn từ dân tiền vô bị vô cả nâng ngày bắn nâng ngày thai chiếc bị vô à na tờ rẻ chẳng đặc biệt dân cát cho đặc biệt này mùi máu ở đăng thà xe sáng về tiệt to mò càng một tiết và nếu dân cho bắt ai chẳng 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 bị xe xa hỏi năng sạc cai trang asana ở tà hàm tế nó chia bây giờ mùi ai bị trầm ní nó à tà nào đó là à cái tà sẵn chia bây giờ mùi ai chế ảnh ụ bây giờ cứ bây giờ à nó kể chẳng nấy cứ chia bát mà chà học bát đã chỉ chặt thay bị phọt hơi nấy cứ chia bát cây ra giá đang một tờ túi chặt thay bị phọt nâng ba đôi chân nó miên tròn bài nâng hỏi kia cả hai tháng bây giờ anh ta trẻ tư hai đời xa bị trẻ nâng nông chân lắm nấy bây giờ thông chẳng có nó bây đẹp rái dân trời đẹp rái bây giờ thông muôn nơi nó bây đẹp trẻ cái lại ná trời đẹp rái với cái lại nâng tư chẳng buộc bây giờ anh ta trẻ lấy trai bà châu này thà xe xa rí xa tiền lai dắt trai cái lai ná trai cái lai nâng thà a chà rà xa ca lô gà chá a tà nào rà bọc luôn a kà ta xa một đào hỏi ô tà hàn tệ tài gạo láng a xa ná chà a xa ná xa ca chăng đau xa cái đấy cử rụng chá nâng cái lai ní cư vi trai nâng nóng chân lọc này bà châu thông trai cái lai ná trai cái lai nâng chân chân to tờ tiên tờ mơ ủ thọ thầm mây tiết thá mỹ kia nén dư thảo say hà sát a cả ta sát tam hà tha na pa la ya tị dân dân mơ việt tha táo bây giờ nó miên bây giờ anh ta rẻ rồi cả ớt đầm bay đầm với dân mơ tha táo miên chặt thay vì phò ớt chứ những khơi thả miên say hà sát này hay miên cái nhà đặt tua lên chứ khơi thả miên tiền a cả ta sát đối với anh nâng ấy cứ chia bây giờ anh ta rẻ với trái nữa không chừng lắc mấy bây giờ thòng chứ những tai bây giờ nó thay du tháo lý phong mị kia nén nay mà rất tiền lái say hà sạ ca sạ tàu a cả ta sạ
rút một hỏi bà la dự tế tay rút tới tha ná ông pi tí tam hà nụ chẳng xây hà xạ nâng a à, ta xạ đấy cư chía bà dấu ạ à na tà rẹp nói dân tò với tha ạ à giáng bà rơ sáu ạ à tàn áo phê rìa dạ mẹ ta dạ ạ à nhắn phê rì chán lẹ phê bởi chân nét cha bị ạ tàn áo ra hốt đo mẹ ta dạ này cư chía bà dấu mũi đà hà tha bà dấu ạ à na tà rẹp hồi đà hà tha bà dấu ạ à na tà rẹp bì bà rô hô viên miến bọt đà chìa chạp thay vì phọt nâng châu một tìm mũi trời miền bọt chặt thay vì phọt hai tí bí miền kê rì giá tập tuôn chặt thay vì phọt nâng để cho nên khả năng tìm nếp viên miền cơ rục chẳng dương hai bà dấu nâng tha chí bà dấu à nà tà rẻ chẳng dương bà tha bà rì sao rì bà rò ạ dàng ni phè rì dìa dì ạ nìa ca phè rì dìa ạ tà nào rò bọc luôn mẹ ta dì ạ xà lạp hói lẹ phì bàn hói phè rì dìa nữ phè rì dìa ạ nhán xây tiên chẳng tận ảnh sát tế dốc cho nhóm bí ổ phê dạ viện trẻ vì lìa sân này. Nên cứ chứ càng cầm nát xong có tờ lơ bà dấu ạ nà tờ rẹt này trẻ kháng đá nâng trẻ khăn nông chân lọ này bà dấu thông. Lá dân tờ mơ ổ tờ ho khăn nông thô mọc bọt và to tờ tiền. Dân dân mơ chạp tăng bì sốc khay thay tà dạ nâng mốt ra hốt đo nìa hào xây đi. Chân dân cụ hiệu bà nâng sự khai thi ta dạ đó nia hào sĩ chân dân mở thả ta cái này nó chỉ ạ nà tà rẻ chứ ạ nà tà rẻ dân mở đàm bây xong con với thả nà tà rẻ bác tỏ thì dân rộp chặt thay sân ní cứ chế chặt thay bị phọt nó rìa chạy mà hề sĩ già ní cứ chế chặt thay bị phọt hồi lấy dân ta mở kê rì già rộp bảo vệ ní mà ai vô chứ kê rì già bán được sai bị phê sân ạ chân dân mở ấy này cứ ạ lẹ phẹ nia nia dạ à lẽ phải miền này dễ này cứ chia cây ra giá đàn một tập túl ri chạ mẹ hay xảy ra này ở trên này bao nhiêu nó cha pi sổ khay thị ta dễ nó ngờ hốt một đó à lẽ phải miền này dễ này cứ chia bao nhiêu anh à từ đây hơi hơi cha bên nâng mốt cứ chia bao nhiêu thùng là miền ta cây ra giá sáng cứ à hào xây đi nia hào xây đi một cái nẹt nâng hào xây chẳng cha pi này sổ khay thầy ta dẹn là hốt một đo ạ lẹ phẹ miền nìa dẹn ấy cứ chía rồi dấu ạ nà tà rẹ rồi cơ dân hai thằng lẹ khả nạ cả bán bởi sao vì chỉ chạp ờ bởi sao vì chỉ ạ thầy lưng chẳng hơi thò mà nói chỉ ạ thầy lưng ấy cơ vậy chứ nào dân ai hai chỉ vì vệ cho nạ khả nìa bàn chẳng trong tình ấy bởi sao dân riêng nông phi ạ nà tà rẹ dân chạp vì thá chí ạ nà tà rẹ chẳng dân mà mơ kê ra giá nâng thá ạ lẹ phẹ miền nìa dẹn đời một tập túl rì chạy mà hề sĩ già này chẳng ăn lẹ phẹ miền nìa dạ một bí mẹ bọc bọc bọt bầu nâng lẹ phẹ thiết dân chẳng thà ạ bà cháy tiết cả thà với mình thà cả bà nế cậu bàn tay không có cháy gì nữa miền nhầy thà miền ạ tiết miền nẹ bà cháy ạ ạch thầy lưng bầu nâng xạ chạy thầy vì phót phá chí ạ dạ chẳng dân tay bà dục nâng thà rì chạy mà hề sĩ già cao mà hai sấy nay bà rì chìa sổ khay thị ta dạ thlop tài thật nơi hai khăn nông sẽ cái đáy sọc ạ lẹ phẹ mìa nìa dạ cao trông bùng bàn vệ trả nạ mặt tàng bệ xong bấy trâm tay nơi biện mìa phìa dị ai dế ý tế thà mà nìa mà hai sấy đo chùm ra ơn xôn tờ niên công phây lao ý đứa chá nịt tìa nìa mẹ chmua thà rì kê rì giá tùm luộc sạp bà rạp tăng ở rìa trái tiếng mũi nè à hào xế mình bàn miền lái tục hạ bạ rì ta dẹ bố phê vẹn nây bà niếng bà bật tư khăn ông sẽ đầy tốc chia kháng mục chấm bà dâu cha bì sục khê thị ta dẹ nên đó là lẹ phẹ miền nìa dẹ nên cứ chia bà dâu khả ná ta rẹ đại trẻ nơi kháng đá mấy bà dâu thông mà nó mùi à lâu dân tù mơ ưu tà hò bà to tà tiết nên là khăn ông thò mọc bọt phía mùi tùm bó bát xa bà mùi nữa dân mơ trâm đi ta tha kẻ ta sạc đó là ạ hào xị chứ dân cung vô trâm nâng chứ dân đăng thả ta bà dô mùi khan nâng ấy miền bà dô ở kê khá dân trâm chắc đi vây là khăn ông bà dô đồng bấy đăng bị bán to dân riêng bà dô tên bà mùi nó hỏi chọc sẵn hồi nào bây chọc đàm bà dân chọc đàm mơ thả ta với miền ấy kê châu tự khá chứ khăn ông dân ấy dân riêng bà dô
bà rin ông biên nát rét đâm bay đăng thà nát rét tỏa là tìm mùi dưng sọt tháng khăn ông bà dâu miên chát thay vì phọt gà ăn chắc nhưng khơi thả miên tà thà gà tà xạ ní cứ chết chát thay vì phọt hay bà miên tay tà thà gà tà xạ ní tà bà chán ọt cơ bể chắc tàu miên ấy tàu miên kê ra giá một tà tù tiết tàu miên kê ra giá đại bà có bà chát thay vì phọt tiết rơi gà ăn chắc nhưng khơi máu dưng khơi thả miên kê ra giá đại bà có đáy miên nẹ bà chay hay châu khăn ông chát thay vượt hoạt nước một tổ tùa viện cứ ốc bát thầy dạ miên là xa được chứ nên ốc bát thầy dạ miên là xa đấy cứ việc đôi khăn nha nâng tạ thà kẻ ta xa tiền lớn về chân nạ hay nâng bị hoạt chẳng dân là hoạt cha bị trâm tạ thà kẻ ta xa nâng ra hốt mộc đó ốc bát thầy dạ miên là xa nâng cứ chia bởi dụng mới dân hai tháng bởi dụng à ná tạ dạ tử tạ có ốc đáy chát thay vượt hoạt hay nạ bái chanh tháp chanh dạ ta nị bát thà cao cao báo cao đài ở trên này chúng an bờ dốc đang sẵn thả tật hạ cả ta sạ tật hạ hạt thay nia cây nia ở ba thầy dạ miền là sạ ở viện sơn nạ phía vú sạ cả lại chèm pu tí bế ba cả đau ở hao sệ trong đời sàn này cứ chia bờ dốc và na tới á hơi chơi nơi hàng đào tiết trong những tới tái tái mụn thả tật hạ cả ta sạ cá tới tật hạ cột đời sàn chỉ miền trái chẳng ru tới thả hạt thầy nia cây nia ốc bát thầy dạ nia nà xạ cao tư đầm rấy đo tỏ xá tùm nốc bầm rong tạch hạ viện này khăn ông bầy nốc viện xa nạ phê vô rì phê viện này trông cung nơi chìa sốc ba cà đào ở hào xây bán cao lăng bà cọt hói rì gọc ba cà đào ở hào xây bán chìa hai bà cọt hói sạ cả lại chèm pu tí bấy khăn ông sạ con lại chèm pu thịt chẳng kháng đào mới cứ chế bởi dấu à na tờ rét chạm bởi vệ sẵn nặng hiệu vô mà đó là hào xế cứ chế bởi dấu cạp bè chế bởi dấu vị cả tị cả ta hồi chạm bởi thai cả ta sẵn đi tiết sau mà đó là vệ sẵn nặng hiệu vô nó dân chẳng bài rút có bàn đáy đôi xa thai dân kết thai vi rút đòi ông nái hiệu vệ sạp có bởi tay khăn ông tình lý ông nái hiệu vệ sạp nó tạch nào được chứ này dương mình ưu việt tế bằng tay nó bê đập bái cứ dương thay mà châu mà quỳnh á vậy cho nên bạn thì dương cạp bà dục trong tập hai cái ta xạ mặt đó ở ba thời gian miền này xạ đấy chia bà dục mới đạt được lại từ đối cơ hội tập tám lệ khăn này bà dục để dương bàn lực lại nó mùi cho dương to từ mùi tiền hai tầng áo hết sợ tay chia rưỡng chơi nó khẳng đá bà dục thông mà nó dương tầm mơ và to là tiếp cho nên nó không thông mà bắt hiện ตั้งตุ่มปอตรังปีธรรมบัตรเพียตั้งตุ่มปอตรังปีจังยังมือจะปิดสาวนี่ระหดดาลระหดดาลกรรมมะกาเสนะกรรมมะกาเสจังยังกูไปตรังนึงระหดมั้งจะปิดสาวกระนี่ระหดดาตั้งกรรมมะกาเสจังยังมือประโยชน์นึงสันถะสาวกระโลโลเตียจะเทระสะสัตถิวิหิริกาสะสัตถิวิหิริกาอัตนาอันเนภิรตังตังสะอาราวเจตวาเตเนปัทมะสังเทติเสสะกรรมเมสมาเตปิตาอุปนุปนายะอันเนภิรติยาตังกามมะกาสิจึงอันแล้วยังสมกอลเมื่อถาตาก็ไรนะคือชีประโยชน์อันนาแต่เรียกยังมือเป็นดังเมาตามตำนานดังตึงจังยังเคยถ้าประโยชน์นั้นเวียนแหลกขณะเวงจังปัตย์เอาไว้แต่ตรึงดังนั้นคือยังตรึงดังถาประโยชน์อันนาแต่เรียกคือชีประโยชน์ได้ประกอบด้วยชาติไทยวิพอดหายเมียนเกเรจ้าตัวตัวเตียนจังยังมือก็ไรตาสั่นนี่จังยังเคยถ้าตาสั่นนี่ชาติไทยถ้าชาติไทยเลยจังก็ปัตย์สู้ท่าท่าเชียนาแต่ละบ้านท่าอาแต่ละสาวิอัมมิ้นเกียร์ยานะโมกตะตูตีจังมาในท่าวิ่งมันมาตีอันนั้นยังมือต่อมาเตี้ยมันยังเคยท่าอันเนี่ยพยาธิยานะอันเนี่ยพยาธิยานี่คือเชี่ยชาติไทยวิพรเราท่าเชี่ยสัตว์ต่อมาอีกท่าแต่ปัจจุบันสาเรียนอังปีอันนาแต่ละคือเยอะสมัยยุคแต่ชาติไทยอย่างท่าชาติไทยก็จังสู้ท่าตาชาไทยนั้นมีนเกียรติยาตัวตัวเล็กยังกะเลยมอยในมอยังเคยทาอ้อมีนนะคืออปันนปานาเยียนี่อปันนปานาเยียคือชื่อเกียรติยาระบาดเวียนั้นตัวตัวบางจังยังกำนัดกันไหลนั้นทาชื่อประโยคอาณาแต่บานหายนับไปดับไปคือโดยเฉพาะตอนนี้บ้านดับบ้านเลิกล้างหมดหนึ่งจังจะปีอปันนป
ខ្ញុំបាទសូមនមស្ការលាសូមជម្រាបលានិងអរគុណច្រើន។